Partes del cuerpo en la lengua tzeltal, variante de San Juan Cancuco. Jolil, jolil, cabeza. Tzotziljolil, tzotziljolil, cabello. Sitil, sitil, ojo. Chiquinil, chiquinil, oreja. Niil, niil, nariz. Eil, eil, boca. Bakel eil, diente. Aquil, aquil, lengua. Mascubil, mascubil, ceja. Tzotzilcitil, tzotzilcitil, pestaña. Cabail, cabail, mandíbula. Nuquil, nuquil, cuello. Nesquelil, nesquelil, hombro. Cabil, cabil, mano o brazo. Yitcabil, yitcabil, codo. Sbictalcabil o también yalcabil. Sbictalcabil, yalcabil, dedo. Escachil, escachil, uñas. Mushuquil, mushuquil, ombligo. Acanil, acanil, pierna. Tzaacanil, tzaacanil, pantorrilla. Solacanil, solacanil, rodilla. Acanil, acanil, pie. Sitacanil, sitacanil, tobillo. Sbictalacanil o yalacanil, dedo del pie. Choitil, choitil, nalga o glúteo.